Cześć wszystkim, witamy ponownie na... Cześć wszystkim, witamy wszystkich jeszcze raz na naszym... Witamy was wszystkich jeszcze raz na... Kurwa, no co, nie mogę się... Cześć, witamy z powrotem na naszym kanale. Przez ostatnie 3 miesiące byliśmy na Martynice, nasz wyjazd dobiega końca. Z racji tego pomyśleliśmy, że zbierzemy wszystkie przydatne informacje o tej wyspie dla osób, które chciałyby tutaj przyjechać. Także lecimy. Punkt pierwszy, czyli tak naprawdę główne informacje o Martynice. Martynika jest wyspą karaibską, która należy do części Małych Antyli. Jest to terytorium zamorskie Francji, co oznacza, że jest również częścią Francji. Językiem urzędowym jest tutaj francuski, obowiązującą walutą jest euro. I Martynika, przez to, że jest Francją, znajduje się w Unii Europejskiej, więc podróżując tutaj potrzebujemy jedynie dowodu osobistego i nie potrzebujemy brać ze sobą paszportu. Pytanie, jak tutaj się dostać? Najprostszym sposobem będzie bezpośredni lot, którego nie ma z Polski. Najłatwiej będzie samolotem. Z Polski nie ma bezpośrednich lotów, za to są bezpośrednie loty z Francji. Można to ogarnąć w ten sposób, żeby dolecieć do Paryża jakąś tanią linią lotniczą z Polski, a następnie lotem, który realizuje najczęściej Air France z Paryża prosto na Martynikę. Mamy teraz 5 godzin przesiadki. Jesteśmy, siedliśmy w Paryżu i musieliśmy się przedostać z jednego lotniska na drugie, co mniej więcej zajmuje ponad 2 godziny. Jedną taką może trochę wygodniejszą opcją jest wylot z Warszawy Air France'em z międzylądowaniem w Paryżu i to po prostu nie będzie wymagało od nas przejazdu między lotniskami. Jeżeli zdecydujemy się na loty pośrednie, to trzeba zwrócić uwagę na to, czy przypadkiem nie będziemy lądować na innym lotnisku. Trzeba doliczyć do tego różne koszty transportu, przejazdu, czas, dodatkowe bagaże itd., więc warto na to zwrócić uwagę, planując i kupując bilety. Ceny biletów, kiedy my je kupowaliśmy, były w okolicach 600 euro w dwie strony, natomiast teraz to jest bardzo dynamiczna sprawa. Najlepiej po prostu poszukać na kiwi.com albo na Google Flights, gdziekolwiek chcecie. Jeżeli chodzi o klimat i pogodę, to jest to wyspa karaibska, więc przez cały rok jest gorąco i słonecznie. Średnie temperatury w ciągu dnia oscylują w okolicach 28 do 30 stopni, także jest dość ciepło. I to, na co trzeba się nastawić, to to, że wilgotność powietrza jest dosyć wysoka, co oznacza, że jakakolwiek aktywność, spacery i tak dalej będą powodowały, że po prostu będziemy się dość mocno pocić. W miesiącach od lipca do stycznia jest pora deszczowa. Nie jest to takie straszne, tak naprawdę chodzi o to, że w ciągu dnia są oberwania chmury. Takie oberwania chmury trwają do 10 minut mniej więcej, ale w taką pogodę jest to całkiem przyjemne. W ciągu dnia zdarza się, że czasami leciutko pokropi deszcz, nawet przy świecącym słońcu, ale akurat w tych temperaturach jest to bardzo przyjemne i bardzo pożądane. Także myślę, że nie ma tutaj co być nastawionym negatywnie na to, że jest pora deszczowa. I plus jest taki, że połączenie słońca i deszczu powoduje tęczę. W ciągu całego roku dzień tutaj trwa zazwyczaj 12 godzin. Słońce wstaje o 6, chowa się o 18. Mała złota rada od nas: jeżeli zamierzacie wybierać się na hajki lub dłuższe spacery, warto wziąć ze sobą buty, których nie będzie wam szkoda, bo często zdarza się, że teren jest błotnisty, nawet jak przed chwilą nie padało. Jeżeli chodzi o poruszanie się po wyspie, bez auta, przyjeżdżając tym bardziej na przykład na urlop, może być to zdecydowanie problematyczne. Jest siatka autobusów, które kursują, ale bez znajomości francuskiego, a dodatkowo geografii wyspy jest dość ciężkie. Od osób, które mieszkają tutaj na wyspie, wiemy, że raczej poruszanie się autobusami jest mało wygodne. Znamy też osoby, które próbowały to robić i szczególny jest to problem wieczorami, także nie polecamy. Ostatnio czekaliśmy godzinę na autobus i tak naprawdę nikt nam nie potrafił powiedzieć, kiedy on przyjedzie. Czekaliśmy? No wtedy, jeden raz tak naprawdę. Zajebiście duża próbka. Oh yeah? Single? Yeah. Okay. Yeah. Dzięki. Alternatywą do auta jest też poruszanie się po wyspie autostopem. Również znamy osoby, które to robiły. Tutaj autostop jest dość popularny, także nie ma co się bać i można dookoła wyspy gdzieś pojeździć. Niemniej polecamy jednak wypożyczenie auta, bo jest to najwygodniejsza opcja i możemy dojechać w wiele różnych ciekawych i trochę mniej dostępnych miejsc. Koszt wynajmu samochodu na dzień to około 20-30 euro. Wymagana też jest zazwyczaj kaucja, która jest w okolicach, my płaciliśmy 750 euro. Warto też przy wynajmowaniu samochodu dobrze obejrzeć i sfotografować auto, bo z tego, co doświadczyliśmy, przy oddawaniu auta potrafią dość dokładnie oglądać to auto. Warto też wykupić ubezpieczenie, bo drogi tutaj na Martynice czasami mogą spowodować jakieś małe ryski. Jeżeli chodzi o atrakcje, to podzieliliśmy Martynikę na 3 części: północ, centrum i wschód i południe.
W ten sposób lepiej będzie Wam zaplanować to, w które miejsca pojechać. Jeżeli chodzi o północ, pierwszym miejscem, które byśmy polecili, jest miasteczko Saint-Pierre, które znajduje się u podnóża wulkanu Pelée. Zostało ono zbudowane na ruinach miasta, które zostało zniszczone podczas erupcji wulkanu około 100 lat temu. Z samym miastem związana jest bardzo ciekawa historia. Podczas erupcji wulkanu zmienili praktycznie wszyscy mieszkańcy miasta, oprócz 3 osób. Rybaka, który akurat znajdował się na obrzeżach miasta, dziewczyny, która ukryła się na łodzi przy porcie, oraz najciekawsza osoba z tej historii, czyli więzień, który przeżył tylko i wyłącznie dlatego, że znajdował się w tym czasie w bardzo mocno zabudowanej celi i oprócz kilku poparzeń tak naprawdę nic mu się nie stało. Kolejnym przystankiem blisko Saint-Pierre będzie zoo. Zostało ono zbudowane na ruinach dawnej plantacji, która podobnie jak Saint-Pierre została zrównana z ziemią podczas wybuchu wulkanu. Oprócz wielu gatunków zwierząt można też trochę poczytać o samej historii miejsca, a wejście kosztuje około 15 €. W zoo oprócz standardowych tygrysów można zobaczyć sępy, mrówkojada, flamingi, czy też przejść się na spacer wśród motyli i papug. Widzę. Bardzo ładnie. Widzieliśmy flamingi, widzieliśmy żółwi może aż trochę za dużo, jak przed chwilą widzieliście. Kolejnym punktem jest Montagne Pelée, jedyny wulkan na Martynice. Wysokość Pelée to około 1397 metrów nad poziomem morza. Na Pelée prowadzi kilka szlaków wędrówkowych. Całość zajmuje około od 5 do 6 godzin, więc warto wybrać się wczesnym rankiem. Niestety wulkan jest często zachmurzony, więc trafienie na dobrą pogodę jest loterią. Na samym szczycie jest dość wiecznie, mokro i ślisko, więc dobre buty to będzie podstawa. Na pewno to była niebezpieczna wyprawa, co tak naprawdę potwierdziły też grupy, które spotkaliśmy po drodze, Francuzów, którzy również się wspinali, którzy zdecydowanie odradzali nam iść dalej w kierunku szczytu. Natomiast my byliśmy już tak blisko, że żal było nie pójść dalej i po prostu poszliśmy dalej. Kolejny punkt wycieczki, czyli Habitation Seron. Jest to stara plantacja trzciny cukrowej i kakao, która obecnie została otwarta do zwiedzania dla turystów. Jest tam bardzo dużo kakaowców i ciekawych roślin oraz znajduje się tu największe drzewo na Małych Antylach, które robi naprawdę ogromne wrażenie. Często można tutaj spotkać także ptaszniki wielobarwne, które są endemicznym gatunkiem Martyniki, ale na szczęście są niegroźne. Po spacerze można za to udać się do bardzo małego, ale uroczego baru, spróbować jakichś lokalnych produktów lub piwa imbirowego oraz po prostu odpocząć na hamakach. Samo wejście do Habitation Seron kosztuje około 9 €. Kolejnym punktem będzie wodospad Couleuvre. Jest to jeden z bardziej znanych wodospadów na Martynice. Razem z wodospadem warto zobaczyć również Anse Couleuvre i pokusić się o snorkeling, ponieważ jest tu bogate życie podwodne. A teraz idziemy na kaskadę Couleuvre, czyli na wodospad, podobno jeden z fajniejszych tutaj. Nie jest trudny, nawet moi rodzice tam byli. Na wodospad idzie się około od 40 minut do godziny. Po drodze można zobaczyć, a także poczuć owoce kakaowca. Na powrocie z Anse Couleuvre można zobaczyć fajne widoczki. Kolejnym ciekawym przystankiem jest wodospad Georges de la Falaise. Niestety wejście na ten wodospad kosztuje około 10 €, ale według nas jest zdecydowanie warto tam pójść. Do każdej grupy przypisany jest przewodnik, który prowadzi nas do samego wodospadu. Tutaj ogólnie jakby ten szlak jest zamknięty jak pada, dlatego no zdążyliśmy idealnie, ale to pytanie, czy uda nam się stąd wyjść. A część trasy pokonuje się w wodzie, dlatego warto iść tam tylko i wyłącznie w strojach kąpielowych oraz w butach, nie brać ze sobą żadnych ręczników oraz żadnych telefonów i dodatkowych rzeczy. Jeżeli nie macie na przykład ze sobą butów, to można je wypożyczyć na miejscu i takie wypożyczenie kosztuje od 2 do 3 €. Przechodzimy do centrum połączonego ze wschodem. Fort de France. Jest to stolica, ale według nas nie ma w niej nic za bardzo ciekawego poza fortem. Wizytówką miasta jest Fort Saint-Louis, który w przeszłości miał bronić przed ludami karaibskimi oraz holenderskimi i angielskimi kolonistami. W środkowej części wyspy znajdziemy też wodospad Didier. Trasa na wodospad nie jest oficjalnie otwarta i prowadzi przez częściowo zamknięty tunel, ale widać, że wszyscy tam uczęszczają. W tunelu można spotkać nietoperze, a sama trasa prowadzi nas do 2 wodospadów. Pierwszy z nich jest to mniejszy wodospad i stamtąd trzeba się wspiąć trochę do góry i przejść następne 40 minut do kolejnego wodospadu. Druga część trasy jest pokonywana w wodzie, czasami nawet do pasa, także również warto wziąć buty, które można zamoczyć. Według nas był to najfajniejszy wodospad i zdecydowanie polecamy tam się przejść. Lecimy, wracamy. Dzisiaj wybieramy się na hike do wąwozu niewolników. Punkt, który na pewno polecamy, jest to Canal des Esclaves, czyli kanał niewolników.
Jest to hike wzdłuż zabudowania kanału, który został nazwany na cześć niewolników zmarłych podczas jego budowy. Droga prowadzi czasem wzdłuż przepaści, więc nie polecamy wybierać się tam z dziećmi. Sami zawróciliśmy tam, ponieważ było dość niebezpiecznie i kamień spadł na szlak. Przy samym parkingu jest mała chatka, w której mieszka dwóch super chłopaków z ojcem. Chłopaki chętnie pokazują swój paradise, pytają, czy macie 5 minut wolnego i chcecie z nim się zabrać. Możecie im śmiało zaufać. I mają kawałek działki, którą zamieniają w niesamowity ogród z ogromną ilością warzyw i roślin. Jeżeli będziecie mieli okazję, to zaufajcie mi, kupcie u nich sok z marakui. Najlepszy sok z marakui, jaki piliśmy w życiu. Obowiązkowym punktem na wyspie jest też odwiedzenie ogrodu Jardin de Balata. Jest to przepiękny ogród botaniczny, do którego wejście jest płatne około 14 euro, ale jest zdecydowanie warto go odwiedzić. Znajdują się tam najróżniejsze gatunki roślin, są przepiękne widoki, jest bardzo dużo endemicznych gatunków dla samej Martyniki. Zwiedzamy sobie, patrzymy na roślinności. Czuję się jak w palmiarni w Poznaniu. Tylko trochę bardziej na powietrzu. Trochę drożej, co? I trochę to. I ostatnia rzecz, czyli Anse-le-Tank albo Anse-Bonneville, czyli dwie plaże surferów, które znajdują się obok siebie. Są one na wschodniej części wyspy i jest to tak naprawdę jedyne miejsce, gdzie można wybrać się na surfing. W każdym z tych miejsc jest szkółka surfingowa, z której można wypożyczyć sprzęt albo wykupić po prostu lekcję. Standardowa cena lekcji to około 35 euro, a wypożyczenie deski to około 10-15 euro. Przechodzimy do południa. Jeżeli chodzi o południe, no to na południu można znaleźć bardzo dużo fajnych plaż. Jedną z takich plaż będzie plaża Salines. Piękna i bardzo długa plaża, bardzo instagramowa. Na Google ma ponad 1000 recenzji, w sezonie można spodziewać się większego napływu turystów. Kolejna plaża to plaża Anse du Four. Plaża znana z występowania żółwi, gdzie można również z nimi snorklować, aczkolwiek żółwie można podobno spotkać na każdej plaży. Tu jednak spotyka się je najczęściej. Następne miejsce to Grand Anse d'Arles. Jest to bardzo urocze miasteczko z małą plażą i kościółkiem. Na plaży jest wyznaczone specjalne miejsce do nurkowania z rybami. Zobaczycie tam taki wielki kamień i mnóstwo wystających rurek z wody, także na pewno będziecie wiedzieli, że jesteście w dobrym miejscu. Jest to punkt konieczny do odwiedzenia, bo jest tam niesamowicie dużo gatunków ryb. Wszystkie są bardzo kolorowe, nie boją się nas, także jest to fajne przeżycie i można zobaczyć trochę morskiego świata z bliska. Les Trois-Îles, czyli najbardziej żyjące miasto pod względem imprezowym, do którego warto wstąpić tramwajo-promem, który wypływa z Fort-de-France. Promy kursują średnio co pół godziny i podwózka trwa również coś około tylu. W Trois-Îles można znaleźć kilka plaż, a także bardzo dużo restauracji. Na samej Martynice nie ma zbyt bogatego życia imprezowego, aczkolwiek Trois-Îles jest takim miejscem, w którym dzieje się najwięcej, jeżeli chodzi o miasto na Martynice. Można tam spotkać najwięcej ludzi wieczorami, a także najwięcej restauracji, które są otwarte. Na samym południu wyspy znajduje się też Savanna de Petrification, która jest zwana martynicką pustynią kwiatów. Jest to miejsce, w którym można zobaczyć zupełnie inną roślinność niż na reszcie wyspy, a także charakterystyczne urwiska i klify. Urokliwie i wygląda bardzo ciekawie. Swoją drogą, mój brat zrobił tutaj grę. Triangle Games się nazywa, gdzie można połączyć dobrą zabawę ze zwiedzaniem wyspy, a także wygrać pieniądze. Niebawem odbędzie się nowa edycja, dlatego warto zacząć śledzić, ponieważ termin startu może zostać ogłoszony w każdym momencie. Polecam sprawdzić. I teraz właśnie sobie to eksplorujemy. Bardzo fajna miejscówka. Jest to raczej teren spacerowy, mało wymagający i całość zajmuje około 1 do 1,5 godziny. Kolejny punkt to Morne-l'Archer. Prawie 5-kilometrowy szlak wędrówkowy z super widokiem przy mieście Le Diamant. Z tym miejscem wiąże się pewna legenda, ponieważ kształt gór przypomina leżącą kobietę, a sam szczyt jest jej cyckiem. Ten szlak jest bardzo wymagający, ponieważ tak naprawdę nie ma wypłaszczeń, jest cały czas wspinaczka. Na pewno warto wejść ze względu na widok, tym bardziej polecany jest to na wschód. Warto pójść tam też w momencie, w którym kilka dni wcześniej nie padało, żeby nie napotkać bardzo śliskich kamieni i błota. Pięknie, w Polsce to jest to samo, dużo jest tego. Zdecydowanie ciężej niż na Teneryfie się wchodzi.
Kolejny hike, czyli hike, który nazywa się Kerbuliki. Jest to przyjemny spacerek, aczkolwiek nie polecamy robić tego hajka w samo południe, bo jest zwyczajnie za gorąco. Hike zaczyna się przy małej kapliczce i prowadzi do plaży, na końcu której znajdziemy dziurę w kształcie serca. Bardzo romantycznie. Kiedy mowa o Wyspach Karaibskich, na pewno wszyscy sobie myślą rum. Dlatego punkt rumiarnie. Na Martynice jest około 15 rumiarni, aczkolwiek my byliśmy w 3 i o nich powiemy. Pierwszy, Habitation Clement. Jest to największa rumiarnia, która znajduje się na wschodzie wyspy i zajmuje dość spory obszar, ale jest bardzo dobrze przemyślana. Jako jedyna z tych 3 rumiarni jest ona płatna, wejście kosztuje około 12 euro, ale jest zdecydowanie warto się tam wybrać. Na telefon można ściągnąć audioprzewodnik, który jest w języku francuskim i angielskim. Spacer wzdłuż rumiarni jest bardzo przyjemny, rumiarnia posiada również małą wystawę sztuki, a dawne posiadłości właścicieli służby są otwarte do zwiedzania, także dla nas to było ciekawe doświadczenie zobaczyć, jak ludzie kiedyś mieszkali w takich miejscach. Bardzo dobre. Tak? W sensie, ja bym powiedział, że jest na odwrót, że najpierw jest taki smooth, a na końcu jest taka ostrzejsza nuta. Spróbować? Na początku jest git. Kolejnym punktem będzie rumiarnia JM. Średniej wielkości rumiarnia, ale zrobiona również w bardzo ładny i ciekawy sposób. Na wejściu dostajemy przewodnik papierowy oraz karty opisujące poszczególne rumy i ich nuty smakowe, które są również w języku angielskim. Na końcu czeka nas bonus w postaci stacji zapachowych. Goździki. Wizualnie podobała nam się najbardziej, niestety są 2 minusy. Ekspozycje i stacje audio są po francusku, więc niewiele dowiemy się o samej produkcji rumu. C'est la photosynthèse. C'est la photosynthèse. Dodatkowo jest ona na samiutkiej północy i dojechać tam można tylko jedną drogą od wschodu, więc trzeba wziąć to pod uwagę podczas planowania. I ostatnia z rumiarni, czyli rumiarnia De Pas. Jest to malutka rumiarnia, ale dostaniemy tam przewodnik w języku angielskim. Rumiarnia położona jest pod wulkanem Mont Pelé i z jej terenu jest przepiękny widok na całe wybrzeże i morze. Widać było, że jest to mocno postkolonialny styl. Widać było, gdzie służba kiedyś miała swoje pokoje. No i pomimo dość nieprzyjemnej historii, nieprzyjemnej sławy, jaką są owiane zazwyczaj takie miejsca, jest piękny widok na morze. A co jeżeli chodzi o ceny na Martynice? Tak jak wspomnieliśmy na samym początku, na Martynice obowiązuje euro. Warto z sobą wziąć fizyczne karty płatnicze, ponieważ płatności PayPasem nie zawsze działają, oraz na pewno trochę gotówki. Niestety Martynika nie należy do najtańszych wysp i trzeba się na to przygotować. Ceny podobne są do cen francuskich, jednak potrafią być one wyższe nawet do 1,5 raza. Jeżeli chodzi o takie codzienne koszty życia, no to w kontekście na przykład samego jedzenia, oczywiście najtaniej wychodzi gotowanie sobie samemu. Ceny między sklepami, między supermarketami też potrafią się różnić dość mocno i najtańszym sklepem jest zdecydowanie Leader Price, tam ceny potrafią być o 50% niższe niż w innych sklepach. Kolejny w kolejności powiedzielibyśmy, że jest to Leclerc, a najdroższy z tych wszystkich jest niestety Carrefour. Niestety Carrefour, bo Carrefour ma największy wybór. Pan sobie sugeruje, że powinnam przyjść na dietę. To jest niestety minus mieszkania na wyspie, że dostawy nie są aż tak częste jak na lądzie i niestety takie widoki są tutaj czymś normalnym. Jeżeli chodzi o restauracje i jedzenie na mieście, no to niestety ceny są tutaj bardzo wysokie. Średnie ceny za danie oscylują w granicach od 15 do 20 euro, z porywami nawet do 25, więc jest to dość odczuwalne dla portfela. Kolejny punkt, czyli jedzenie. Jak już powiedzieliśmy, jedzenie w knajpach potrafi być bardzo drogie, a jakość jest bardzo zróżnicowana. Trafialiśmy na knajpy z przepysznym jedzeniem, zwłaszcza jeżeli mowa o kurczaku, rybie czy innych mięsach, ale były też takie restauracje, gdzie zwyczajnie brakowało trochę smaku, albo bardzo mocno brakowało smaku. To, co możemy polecić, to na pewno będzie kilka konkretnych dań, a także lokalnych produktów. Na Martynice jest raczej mało dań wegetariańskich, są one dość mdłe i nie mają zazwyczaj żadnego smaku, także niestety będziemy się głównie skupiać na produktach mięsnych.
Jednak zaczynając od wege rzeczy, które zdecydowanie chcemy polecić, to są to przede wszystkim smażone platany, czyli po prostu smażone banany. Na Martynice jest tu ich ogromny wybór, nawet jest poświęcone oddzielne muzeum temu i są one słodziutkie, są one przypyszne, szczególnie w formie zapiekanki, także koniecznie musicie ich spróbować. I ciekawostka, na Martynice są również różowe banany i są one uznawane chyba za jedne z najpyszniejszych gatunków tutaj. My je określamy jako tłuste. Mają taką konsystencję, która... Maślane. Maślaną. To, co musicie tutaj kupić na pewno i jeść do każdego dania, to będzie awokado. Ma to konsystencję takiego masełka, no i rzeczywiście jest soczyste. Jeżeli traficie w sklepie na niedojrzałe awokado, to w tym klimacie, który tutaj występuje, takie awokado potrzebuje mniej więcej 2 dni, żeby dojrzało. Fenomenalną rzeczą są również steki oraz tatary z tuńczyka albo innej świeżej ryby. Zazwyczaj one są lekko grillowane, ale nadal je się na wpół surowo. Bardzo polecamy, można nawet kupić taką surową rybę na targu i przyrządzić samemu w domu. Wychodzi o wiele taniej, a smak jest tak samo dobry. Bardzo dobry jest tutaj również kurczak poulet boucan. Jest on wyjątkowy, ponieważ jest opalany trzciną cukrową i najczęściej takie kurczaki można znaleźć na pobocznych budkach z jedzeniem. Ale serwowane są również w normalnych restauracjach. Jeżeli już mowa o opalaniu trzciną cukrową, no to generalnie jest to specjalna technika tutaj, która nadaje daniom niesamowity posmak, którego nie da się podrobić. Oprócz kurczaka polecamy tak naprawdę jakiekolwiek mięsa, które są grillowane właśnie na nim. Gratin, czyli ogólnie zapiekanki. To, co wcześniej mówiła Maja, czyli platany, w tej zapiekance są genialne. W niektórych restauracjach to jedliśmy i było przepyszne. Jeżeli znajdziecie zapiekankę gratin z platanami, próbujcie. Ale gratin to ogólnie po prostu słowo na zapiekanki i mogą być to zapiekanki z ziemniaków, czy na przykład też z agawy. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o potrawy, czyli akrasy. Są to takie pączki z bardzo małymi rybkami. Jest to najczęściej podawane jako przystawka. No i jest to dość smaczne. Polecam. Czego raczej nie polecamy? Na pewno nie polecamy jeść tutaj owoców morza, ponieważ nie jest to specjalność lokalna, nie ma ich tutaj również dużo i są bardzo drogie. To, za czym na pewno tęsknimy tutaj, to są pomidory. Nie mają smaku. Zdarza się czasem coś takiego jak dobry pomidor. Jest on przygotowany w puszce. Jeżeli w knajpach znajdziecie coś takiego, co nazywa się lokalne warzywa, no to raczej nie spodziewajcie się niczego szałowego. Są to zazwyczaj manioki oraz niedojrzałe i nieusmażone banany, które mają absolutnie zero smaku. Aczkolwiek dla porównania na stacjach benzynowych zdarzają się takie andruty z manioku i one są naprawdę dobre. Są słodkie i ciężko się od nich oderwać. Jeśli zdecydujemy się na to, żeby zjeść w knajpie, no to jest tutaj pewien problem, ponieważ ludzie tutaj nie przemęczają się i zazwyczaj knajpy zamykają się o 13, 14 i ponownie otwierają się o 18. Dlatego idąc na obiad, warto mieć to na uwadze. Bezpieczeństwo. Jest tu raczej bezpiecznie, ludzie są bardzo mili, ludzie potrafili nas zaczepiać, pytać skąd jesteśmy, gdzie jedziemy, na sam koniec na przykład życząc nam miłej podróży i żebyśmy się dobrze bawili. Oczywiście jak wszędzie zdarzają się jakieś drobne kradzieże i rozboje, ale zazwyczaj jest to po zmroku i w konkretnych miejscach, szczególnie w Fort de France, więc lepiej nie pokazywać się w tych miejscach po zmroku. Jednak ogólnie raczej jest bezpiecznie i nie ma się czego tutaj obawiać. Kolejną rzeczą jest to, że na wyspie występują drzewa, które w kontakcie z wodą wydzielają substancję, która jest drżąca. Te drzewa są często oznakowane takimi czerwoną farbą zwyczajnie, aby na nie uważać, albo też można napotkać znaki. W każdym razie lepiej podczas deszczu nie zbliżać się do takich drzew. I nie wieszajcie na pewno też tam żadnych ubrań, bo ubrania w kontakcie nawet z ludzkim potem zaczynają również być żrące. Przyjeżdżając tutaj koniecznie weźcie ze sobą mugę albo inny środek na insekty, ponieważ tutaj mocno gryzą komary i muszki jam. Jeżeli chodzi o te pierwsze, to mogą one przynosić chorobę zwaną dengą oraz żółtą febrę. Sezon zachorowań przypada zazwyczaj na grudzień albo styczeń. Te drugie zaś są wyjątkowo upierdliwe i gryząc wyrywają kawałek skóry, co potem niesamowicie swędzi i potrafi swędzić nawet 7 albo 10 dni po ugryzieniu. Te muszki występują najczęściej przy zbiornikach wodnych i pojawiają się na chwilę przed zachodem albo chwilę przed wschodem słońca. Także jeżeli wybieracie się na plażę i zamierzacie spędzić tam zachód słońca, to koniecznie weźcie ze sobą jakiś spray. Oczywiście warto też ogarnąć EKUS, czy prywatne ubezpieczenie, najlepiej obie rzeczy, a także zapisać sobie numer i adres szpitala. Podobno najlepszy jest przy lotnisku.
Jeżeli myślicie o ubraniach tutaj, które zabrać, na pewno nie warto brać czegoś na zimniejsze dni, ponieważ takich tutaj nie ma. My wzięliśmy po 2 bluzy, dwie pary długich spodni, a ostatecznie to, gdzie może się to przydać, to jest wyprawa na wulkan. Bo rzeczywiście na samej górze potrafi być naprawdę zimno. A tak to raczej krótki rękawek, krótkie spodenki i to jest to, co powinniście wziąć. Raczej też nie bierzcie żadnych opinających ciuchów, bo przez temperaturę i wilgoć raczej się w nich zapocicie niż odpoczniecie. Warto pomyśleć o materiale, z jakiego wasze ubrania są uszyte. Jeżeli zdecydujecie się na gotowanie w domu albo będziecie trzymać tam jakiekolwiek jedzenie, to koniecznie chowajcie wszystko do lodówki, bo na wyspie jest ogromna liczba mrówek faraonek. One są w stanie naprawdę po 10 minutach dostrzec każdą kropelkę skapniętą, szczególnie słodkich owoców, cukru, Pasty do zębów. czasami pastę do zębów, mydła. Także jeżeli zostawicie cokolwiek na widoku, to możecie być pewni, że po kilku minutach zbierze się tam ich chmara. Walka z nimi jest naprawdę bardzo ciężka, bo próbowaliśmy różnymi środkami i zawsze znajdą jakiś sposób na to, żeby się pojawić i was zjeść. Dokładnie, ale jest to tutaj po prostu norma, więc jeżeli przygotujecie się na to psychicznie, to będzie to po prostu łatwiej znieść. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć trochę więcej o codziennym życiu na Martynice, to polecamy wam kanał Caribbean Links. Jest to mój brat, który mieszka tak naprawdę na Martynice i u którego teraz się zatrzymaliśmy, także dziękujemy. Paweł udostępnia vlogi, zamieścił już ich trochę, opowiada trochę o karnawale, czy też to, co najbardziej denerwuje na Martynice. Także zachęcamy do subskrybowania i odwiedzenia jego kanału przed przyjazdem tutaj. Kilkadziesiąt ostatnich godzin to czas, w którym zdążyłem przebyć tysiące kilometrów, przebrać się w kącie na lotnisku, oblać herbatą w samolocie czy zniszczyć bagaż. Dochodzimy do końca odcinka. To są wszystkie rzeczy, które według nas warto wiedzieć przed przyjazdem na Martynikę i żeby w jakikolwiek sposób przygotować się na przyjazd tutaj. Mamy nadzieję, że pomoże Wam to w planowaniu podróży. Jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania albo wątpliwości, to oczywiście śmiało uderzajcie do nas na Instagrama na Digital Nomadams. Albo piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, a także czekajcie na kolejne filmiki, bo za tydzień lecimy na Guadalupe. I to nie koniec naszych podróży. Trzymajcie się, cześć!